atili lele. Amen. Ia NAUNAU atili lele. Desire more of God. Amen. O me uma tatu te NAUNAU e laulangi e iu le laulangi. O me uma tatu te asosi ai Emmanuel le tino e iua e pala I le laulangi o le tino. E lea ma se me tasi e tau leo lai whawawau. Amen. O ame e fia I tangata. Fianga le laulangi o ta vale o fale. Me le lei. O me le lei e mai le tua e whaunga e tātou. Ai leo le wha mua leo tātou. Amen. E le ke kaunga alu mo iso kako kei mingei mea. Ai sea o mea ravanga a o malwala o le tua tae au ia kia o walu. Ai ku ulalang. Amen. Alana mea ke kaunga ave le tātou wha mua. E kaunga ave le kako wha mua. I le sa ili leo le tua I o tātou walanga. Ai sea, awanga paunga le mea manguia tātou lalolangi e manguia tātou lelangi. Amen. When we seek God, that means we are we're working towards the fulfillment of our mission and vision. Amen. Tātou alolofa I le tua, o le whaila renga, o lo whaila tātou ngaruenga, o le ana ngaruenga, wha taunu le tātou misiona, wha taunu le tātou visiona. Amen. O le tātou NAUNAU I le tua, o la oe la varanga mta whaioi. O la oe la mta whaioi, e manuia ioe, e manuia lo wainga, e manuia I tangata umalava, o lo associate I lo oranga. Salamo e ona sumal tolu. Ti peita ia tangata ta mail tu spaia. Por ale winga, ale taimi na TUSI e salamo le ona sumal tolu. Fe mai isi tangata. O salamo le na TUSI e tawika I temi waranga tulelo e ia longa tali o apisaloma. Kemi lenga kamfea apisaloma e fasioti long tama ai fo ua whainga malo. Na le whai mai isi tangata nga popoto tuspa ia. Tami tonu lenga sa TUSI e tawita salamo lea. But some other theologians, whai mai isi tangata, o le kemi nga kusi e tawita salamo lea. O le kemi wole nga tulenga I e saulo e fasioti. Amen. And we all know the story about Absalom and also the story about Saul trying to kill David. Famala ia, kemi lana nga, le nga ngofo lo tawita I le toafa, ma TUSI le salamo lea. Po fea lava kara e sao, ia whaikari ai kanga e whinga winga ngā mea. Ai ole mea tā ua e fia whaima, whamanatu, ma whasoa mo tātou, ma whaunga o tāwita, ngā TUSI le salamo e ono sumaltot. Amen. E fia tuli matai le nganga, e fia whasoa le whatu, o le tamalo tāwita. Ngā mafuaionga ia TUSI le salamo lea. I leina mawailainga o upunga TUSI le salamo lea. O le winga nga, o le fia whao ngā ina I le neia wano tāua, tātou te whetufana I ai, I le upu alo tātou watua. Amen. O le fisili. O le ase whanau nau ta inga nei a tāwita. Whai upu mua mua. Whamole mole toi FAITAU mai lava whai upu mua mua. Le atuai, o lo watua lava oi. O te ala sa ili ia te oi. Ua fia inu la uanganga ia te oi. Ua o matuana una watu ia te oi. Ile nu una mati e lai loa ai, e le aini vai. Ile ma losi ato le fili e tuli tawita e fasioti. Ile ngau aku. O tangata ia nga tuli tawita e fasioti. Po Apisaloma po Saulo. Ngofo tawita, mama fau I longa LOTO. Amen. Ele ai a seisi le ai se mea e mau ai se mapusanga mo ia. Ngau ai, ngau le atua, mamai, le atua. Amen. Le atua, lo atua. Tele o tuse tavita e amata e vivi I le atua e whaiu e vivi I le atua. Most of the
books or psalms written by King David, it started with worshiping God and ended up with worshiping God. O ila a MATAIO worship ile atua, the declaration of his faith. Amen. The proclamation of who God is to him. Whamaya o lo'u watua. Kele voi atua ngā keimi kongo i o taia. Kele atua ka pua i kako a kua kai vara au. Mau a kua. Ai keimi o lau whia ngai ka vika monga whaingata. Whia ngai ta vita monga pupuanga. Wa vai atu ta vita. Le mai are file fasioti ia. Kasi ale atua renga tiklea ta vita. O ai, o le atua, o Abrahamo, o le atua, o Isaia, o le atua Jacobo, o le atua soifua. Mai kana ta vita, my God. Amen. Pawanga le atua. Mai ka vika, o ke ala sa ili a te oe. First thing, tell me stupu mai. For my God, my Lord, my God. Amen. I earnestly search for you. Ele ngata ngumera kasi le atua ya tavita. Ai ngumera kasi foi me uma lava fai tavita ile atua. Amen. Ta umai le melea o le tangata o lai trust ilonga atua. Famai, I earnestly search for you. Makiala sa ili akioi. Sesi va punga. Nga alai vantai hao. First thing if I to tuli lo sa ili le atua. Aisia, e maua ile atua langa marua papa. O le atua, o langa maru sianga. O le atua, o langa tarita. Mai le tangata ia tamfai e fasioti gaya. Ele ila sesi a kua manga iai. Ele mawhaia isi a kua ia kapua iai utaya. Pawale o le atua. O le atua e toa tasi. O le atua soifua. Mai kia la uso kia la sa ili a te oe. Paulen me mangui whai ka koe ka le sia. Lua fe luso ma lima. Whamarosi e bat. So soangi lau fōlanga le tau sanga. Amene. Ke mi uma ka ko ke wheala e tai au. Vivi ile atua. Mua ta vita fai mai lo u atua. Na vivi ilo ngā atua. E leise si atua. Ma ngai e vi inga ta vita. In other word, fai mai kalat King David. Oh my Lord. There is no other gods greater than you. You are the one and only true God, oh Lord. Vi inga ile amatanga. So when we wake up in the morning, I encourage you and I want to remind you the importance of go on your knees and worship God. Oh, thank God. Not only to thank you for the time joy. Puipuinga ya tiawa moi po na po. Ang yaso wa makaria. Okay, a mata mea ya joy lo utua. Amen. Nei masisyo kako we. Em foi fa popo so ngola pe amoe. You know when we sleep, kako more po. O kako fioki. Kusa la kako fioki. E vai le ke leo le lofo le tua ye kako. Oi em foi ngamoe ngofo fa pe. Yo manga vai kong, yo manga vai faf. Yo manga vai kong, yo manga vai faf. Oi em foi ngame. Eles Ele se vai ngamoe vai mai. Vai le la saurunga le la proka ilo fa I ko alu ilalo. Ele ora ke me ka ko ke momoe fa mai se talo to ino mo ma to sambo. Sa ma to ta oto ma momoe pe ma to tangata ua feoti. An amazing grace of our Lord protecting us. His divine protections never fail to take care of us. Peka koke, feala peka koke momoe. Amele, ngala me ka vika ala usu ile tua. Kau I tangata, I have a God. E yelo o tua. Pia we tato e kalesia. Feaule mo tato fo le lua felu suma lima. Seek God first. Matua, tu pranga talavau.
Seek God first. Seek his kingdom first. Everything else will be added unto you by God. Nisi mo me fa popo le tua lo tato wola. Lo to soifua. Ane me mua fe maya MATAIO ono to sumatolu sa ili mua le tua manana ami o tonu. Me ka vika o kia la usu ia to le tua. Doa le ta vita marama ta vita le tua la. Marama ili ta vita. Me nga fa mai il kala o kia la usu ia to aisia. E lole le ta vita. E lole le ta vita. O le tua le. O le tua saifua o le anarafi. O le so MATAIO. David understood that this God he worshiped, I am who I am. Yahweh. Eleli liu le tua. Kukusa na ngagafi. Kukusa le so. Kukusa kayao. Ke fie we fa suka Yesu ya kalamanga ya kakalo eleli liu le tua. Eleli liu. E ke fie fa malia le tua ya kakovi inga ya ave le tua eleli liu le tua. I am who I am. Amen. E lole le tabita o le tua le sa faia va venga tuai. O le tua le sa fa sa wina mai tangata mai ai kupito. O le tua voi le de a tai e langa fainga e uia la kamo e uia la e alu e sola. Amen. Uia la e alu e sola. Ai tu maulo na talitonunga ilona atua, and that's why e ala sa ilia ile atua e malama le longa atua. Kalesia, the God that we're worshiping, ele liliu. Olona alo fai tu mau, ele liliu e fa va vau. Pekele lei, pekele anga, ele liliu le atua ya. Al manga ya kala kuswa e famaya e fa sulu vo ele tua longa la yai kakauma ora fa ko ora au la wasa ora usiva fa le nga ora usiva fa le kingo ora makama ora wa you. God will never change. His love remain faithful. Ku maulonga lofa fa maongi. Polare kelo ka ko mese vai. Lale kelo ka ko wangsa eleli liu lo tato watua. Elo se mera ka ko ki kalo alo ile tu aisia langa ile aso fa msigo ka ko ile tu. Amene. E ile aso. Ke fa pe ola la fe me pari ele liu le ko ya la walu la ke ngo pe wa ile liu le tu. Yes ele liu le tu ai ile aso fa msigo ka ko ile tu. Ora nga aso fa masigo ka ko ele tua ora ai lo nga re se nga re unga o tangata nga fa tua ma pese mo le tua ma le tangata sa fa fie la lai ma malama le tavita le tua o ile tua ya tavita o ile tua ya taito o ia o lo tato fa o la tanga Isaia suma le lua fa u pe lua o ia o tato fa tanga. He is our salvation. Le tua le kako kapua iai. O le tua ia mai al faltanga tatou. E ala mai ia Yesu Kiriso. Amen. Isaia suma le lua vai upe lua. Fauta o le atua o lo fa ola tanga ia. O te fatua tua o te le fefe a wa le li le atua o lo malosi ia mala upese wa avea fo o ia mo fa ola tanga. Why do we have to desire God? Because He's our salvation. Asame la ko sa ili ala sa ili le tua. Langa le tua tato faltanga. Amen. Ala maya Yesu Kiriso. O ia le tua.
Tongi o laina I tātou, ma wha o laina I tātou. Ngā iau ange vase inga tātou isi fo I tali tonunga ma isi a onga. Ma isi a onga o Yesu Kiristo leo se atua. Which is a doctrine that I do not support. Aunge vase inga tātou. O Yesu o I o le atua. Liu tino tangata la le atua. Ala mai a Yesu I le tino le nei. Amene. Le ana ta pena le wha o le tanga. Ai se ale mea ke kau ai. O ngā kako sa ili manau nau I le atua. Amene. A wanga le se ngoa le atua. He le se wha o tanga mo tātou. Through Jesus Christ. His only one begotten Son. Amene. Mera ngā kako e kalesia. Kau ngako ngau e sa ili le atua. Ana le ai le atua le ai se kako whalutanga. Anga le ai le atua kako ke le enjoyinga manuia le lalolangi. Manuia mai le atua. Anga le ai le atua ke le ngofo mai lalonga ese lo au le lei. Amene. Fai pe ponga le ngau ma kungei ale. Akali ia neiten ma. Londo whalitua ia hana. Sole. Oh, ngofo mo ki loko. Oh, ka hui ka fefe. Se pe wa shine uma ka koi kalesia. Sa vali ale wo kaule rosene, sa vali enga woi. Au le leo le ofu ala. Kolosia eluse o ka. Sa se lafi oi. Amene. Ai ongor falo tanga ta pena ile tua. Mamanguia wa mai mo tatou. Amene. Sa vali ai sunga va verrenga. Ya le mama peri wa wo ko va ia ia sa ma Camila. Mangi o la e. Amele. Amele ka wa sa ili le tu awa ngai muta. Le ka ko ngau ile tu. Ele nga ka fa singola ma mau ma ngui va le nganga. And also ma ngui o tino ele onge na va ngau se metas. Hallelujah. Ele onge. Ya ise me kasi onge. Amele. Why do we have to desire God more? Amen. Oyolo tato malos. Salamo fasu mo leono fe mo el todo. Le atuai. Wa falong le atuai. Ya e fa masino ya tau. Ma ye faia la ofina nga le no fa le alofa. Ye lavea mai ya tau. Ai le tangata fa ole ma le ami oleanga. Awa o oyo le atua o te malosi ai. Se ale me o e la fwa I mai ai a teau. Se ale mea o te whealua I ai mai le ele ono ole sa wā ole o I tamai. Ye awina lo malamalama malau upumoni I la tai mai I a teau. I la whaao ia whaao I a teau I lo maunga pa ia ma lo mamalu. I le sa wā tangata le tuli ta vita fasioti. Ai ngofo na lo ta vita ma fai le tua oe o lo marosi. Menga nega como miega sa ili o le tua, amene. Wai, o ia kako ke malolosi ai. Pe kako ke vai le tilo. Pe kako ke vai fale nganga. He is the source of our strength. A kako sa ili le tua o komeki anga saule malos. Saule loto tele. Ai sea, o le tua o le loto tele le kako ke kapuai. Ora kelo ke me ke mafuka ile tua. Ora kele vanga ma rosi mar ke le ngar ma los. Fa ke le tua lo loto. Fa ke le tua maso. Ele ave ku il polo volia pa o gada il fingalo le tua. Amen. The more we seek God, the more we get closer to our God. Amen. Ele se me kako ke vai ai. Ne se me. Amen. E peia me voi lele o que me feo il pepelo mal le pepelo. Ava le ruako al marosi anga pepelo Lavea quelle pepelo. Amen. E ke me ai feo ai ngoi man le ngoi. Ava le ruako al marosi anga le fa ngoi le o malama ma le poko ngoi. Ke ia kwa o le leia kwa makaka le ngoi. Ava mai ka vika le tua.
Le kokelo ngai ka ngaka o mai vasokia. Amen. But I fear nothing. Why? You are the source of my strength, O God. Ko ele atua lo marosi. Pea ka koe kalisio. Le ka ko lo lima. Ani me fala be lave mai. Wangi me ka fa vai ka ko ma ka. Ele fia sa we loku mai si mau misu e ke ai. Ya wa ko le upora mkanga ngi ka usanga mo e. Te pai le atua. Saili le atua. Ai sea o ia o le puna o lo tatu maras. Amen. Kau kire vai ai. Il ki Apollo. Ngar kau fa fefe ai le ila sis. Ya ka ko mana ngola mai samboa. Po le ale mara ular va fefe nga kai ai la sa vali la me ku por va fefe. Hoi. Ile ila sis. Ele fa fefe ta to o tangata fa na o le tua. Tangata kerusiano. I whainga le file leila no lang. Me wanga mera tupu mai Samoa. Ke loko kelea, aisea. Se aranga o wha vai le tunu o le atua. E lole i, lole i o, lole i, lole i o, amene. Halai uia au le atua. Samoa. Me wanga awangi wha au kako kalo. Kako kialo lo wha mai e wa me matatu te ta. Amele o isi lea i ranga leanga ai, a le lei ai leanga e. Ngai aluanga fel paremenge. Aluanga fel paremenge. Amen. A kalangoa usa la kalangoa langa loke politician. Fe a politician. Par ka ko aluanga fel te talo mo la to. Ave mai so la o ele a ko ele ai ma se isi la lo lange a ko ko. A ele mo mierga ku saili la ile tuala. Alelei ka ko ka ila e fe me al keming ei ko tipa o ma ko fa lo loko sa ili le tua pa wangar kali me ia pa wangar kali ka yo tato mo tino ele mau ai lo ka fa leanga mo walu runga se kali o Yesu le tali amene ka viko ki ala usu ile tua. Amene, mo mirka ko ngau lo lima, lifi lunga ka ko ngau ile tua. Amene. Lifi lunga. Ya onga. Faka ele tato ele tua longa mamalu matautia. Amene. Amene ka ko ngau se ile. O yo ka ko malama. Salamo lusu fitu fe momoa. Ole li o lo malama ia, malo o tanga. O ia se o te fefe ai, o le lii, o le malosi o lo uola, o te matau ea ia te ai. Amene. O ame pongi sai whala velave me luolo rima. Anu i le tua, sa ili le tua. I say, is our light. O ia maramarama ia kako wala sa wawali luolo rima. Aka umui ki iki maramarama horo wakokua. Anu i le tua. Seek God. Why do we have to seek God? Because He is our light. Markala Yesu o kowa maramarama o towa larangi. Jesus is the light. And yet, now He turned around and called His disciples lights. A whailau le kua o maramarama. Longa winga o so Yesu o isi fo ia atua. O wha so ia le atua. Me patino ile atua le maramarama. Amele. Pe warkalanga whaia. Yesu whaia Peteru. Papa oi. Al papa le aves ngaka. Al papa ave ai. Le atua. Jesus is our rock. Ave marikala a Yesu ya Peteru. Oa o le rock. Alela o vakuia. O vakua ya ki o le pule. Whaia oi ma rock. Kia nga luega le atua. Kale Yesu o awal marama, I am the light.
Fa Yesu na ngauso o ko malama. Lo winga ka ko ia. E mo mia ka ko saili le tua isa. O ka ko malama o le tua malama. Wa ka malama ina tato. In order for us to win soul for the kingdom of God, we need to shine those lights. Sulu ko malama. Malama wa malama o le tua. Le fa magui ai tato. Lo lima. Saili le tua isa. O ia olo tato malama. Amen. Kilo nga malama sa mga upo. Kire ko yalu pong Isaia. Amen. E por kiki e pinging. Ako nga malama kula fongo. E vaila iye. Fengo fia nga sipi ka ko e kupere. Amen. Ai le malama kula fongo. Sole vele. Oh, ko mention wa social media. Wakakau nga. Amen. Ahora nga malama ile tua le kako ki kapua ai. Amen. Masusulu le long malama ya te tato. Peo le MATAIO nga suma lima foi potu kailo ngalo e kia MATAIO nga e. Ta sa we fa mai ia fua kako nga luenga. E lo ai tato o fana wale tua malama it talk about the light of God to shine amongst the people. Nga Otahuhu. E mo bia ka ko ngau akili le tua ngai ka sanga. A pe nga ngau. O le tamalo ta vita i le tua. Amen. Philippi fa suma leiva. Mo bia ta tona dau le tua because he's our provider. Ao lo tua. E fa to e ia ya te o me umai mati vai o tau e tusa ma le faulai o lona viinga ia Kristo Yesu. Amen. Aiva barangi gale. And this same God who taking care of my will supply all your need. He is our provider. So long as we live, we lack nothing. Why? Because we have a God that provides for us. He supplies all our needs. Na mea reka kua sa ili le tua o tau worship center. Luo lima. He's our provider. Amen. He is our provider. Amaya ia na malosi e tatou te ngalulu e ai. Amaya ia ngā ruenga le lei tātou te whai ngā ruenga ai. Maua tupe, whakau kako me ai. Maua kupe, aru uma whakau lo o fau. Maua kupe, whakau lo whane. Maua kupe, kamia e lau kāwale mānga ia. Amen. He is our provider. Awhaua umalu olua whanga makuai. Fi we kau sa ili pea. Luo lima. Ana sa ili le tua. Aisha. Because he is our provider. Amen. Abele maua sa ngā ruenga. Ngā urewa ngā sua ngā ruenga. Whaloloko lau sa ili le tua le tau sang. Search more of God this year and expect greater things e whaia le tua moe. Amen. Marikala tavita. Ele whai upunga mei o lo oilo malu wa mole lava leo male ono tolunga. Ele SALAMO no sumal tolu. I have seen you in your sanctuary and gazed upon your power and glory. Ona tauleanga ile olana vai. Amen. Ora nga kala, e ele menga experiencing ele alu de manu. Moro fasa mo van mole a. Ele foi upulanga un corvo pe lua. SALAMO un corvo foi pe lua va mole.
Sme manga ia lak fia pa ia ia. Fa umolel ka kulango pa karkas. Ia o iloa lo malosi ma lo mamalu. E pei ona o iloa o le malu malu. Alongo vai mai. Le atua. Ia o iloa lo malosi ma lo mamalu. A fe menga iloa ka mahalo. Fe mai e pei onga o iloa o he ilo malu malu. Malu malu. Ke lo mele saule lo kuese manga ia. Fai kaka ke o ka fasole. O le saule lo ku mate o se le manga ia. Ele o manga ia o manga ia a. Amele. Homai ka vika, lo malosi maloma malu e pei ona o iloa ile malu malu. Ka wa ia sau loku. Ora me ka wa sau loku. Ranga vo sau loku, sau farsa. Amele. E ke mau ailea. Ke mau ailea tua. Amene. Ola go fanga le ya kinga ero kako. Ola fa le nganga. E ke saule loku. Nga solo me la fanga renga pa ia le tua. La unga tula nga upu ya itato. Amene. Ale upu nga so swangi ya ki oi mau. E ati nga e ailo tato ola fa le nganga. Mele fa me ga vikanga o iloi no manu manu. Amen. Why is that so important for us to come to church? Church is a place of giving. Amen. Olo saule lotu e a o ita ua ile ta ua le mege ole foai. E sere manga ya ngai foa. Fai kanga kanga yo kafa fai lama ko nga makai fa kai. E sere manga ya mege foa. Fai ai. Luolu alima kalesia. Fai do this as one of your goals. Ola if you fik for the loku. For I can kalowainga. For I use the ngata. Ola maria for yo langa. Life seems unfair sometimes. O isikanga. Ola makamau if you for ila ko. They buy expensive stuff for their friends. They shout their friends $300 lunch, $200 dinner. Oh, I got no money. Oh, I got no money. I woman go back from a pie, king and shine. On the Macama, we have a coupe who could sing it to the yet. We have a good one. I gave him, oh, go and ask mom, go and ask dad. I got no money. How many? Nangai kausanga, fai ose, kasilea, o moi mitinga. Ia fifiki foai. Foai. Magabi ka ngoi loi no manuman. Avene. Kele me magai mo baka ko mai de loku. Foai. Sua malia yon mengelo la foai. E ki foai atu na vale. I feel my le to a place oil tom tap. Amele. Mangai ia. Ke kakalo foi le tu se kaina awang I ngakal mele as kaina fo. O skaina ska ka fo ai kero vi es kaina pa. O ska ka fo ai kele. A o lua lo lam so lo ape o. Ole. Awang mo fo ai se me mangai ia. Magara kuspo ye silia tu manuel tangata foai. Nelo tangata ngake kalia. And that's why you can feel foai. Elon makainga osaka foai. Yo, osaka foai. Kele pola po ke ai po kile ai. Ke pola peso pensingi pe kule e. Asia, famar kuspo ya. Orga ka foai e silia kulonga manguinga no kalia. So if you are that type of person, I receive. Give my money, give me my money, give me my money. Yo, man, walkie, can I walkie? Whatever, give me my money, give me my money. Kawai, man, so look, like I become a willow.
I le manu. O le sau le loko, le manu. This is a place of prayer. Amen le. Afkai ke le ka ko kalesia ka ko fongo kalo. Sa fai pola swalai. Ave sa tau nga pati viele tu. No loa na makanga fongo kalo o lo kasi ka ko loko ile tu. Inga umak ma ko fo kwa me longa lua o yo mai umaka ka la inga le. A inga ile longa lua o lo le fa kai le tu. Ave sa fai le papula le sa fai I. Sa fai I fa le tu. Sanctuary is a place of prayer. Kako ke mai e te talo leisi mo le tasi. O te talo mo e. A e te talo e mo a u. Mo whanga le whai me ngā. O ki kalo mo e te talo mo a. Church is a place of encouragement. E ke sau makwai e tau nā. Au kango fusia kue. Walolo kele. E ke sau mo mawhakianga. E maua le tali I. E le tua e ka ua e ka kou ia. Whangaua le tua. Aua ngai feika ko wola keusiano. Ai e mongi ka ko wola whaola inga. Ai sia. A saulu tangatanga mo mawhatianga. O lungo whangana le mo le tali. Moia oi. Moia kia. Oi sia langa leke sa ili le atua. E whao penga ina I tau e le atua. E ka ke le onga I se me kasi. E supply mai le atua ka oi ma whauwhaunga le lei. A watanga tape a mai mawhakia. Ai au mai kaka mawhakia ai ke le sa ili le atua. E le ngaka e le se me moia ki oi. Ai uma e alu ka la I uma si ngaka ngaka lalangi. Church is a place of encouragement. Amen. Church is a place of worship. Church is a place of worship. Ke ngofa mo mafofau a worship ngela o me huli. Ke vai. Kami milo solo ile ngofu se mekas. Sola ka ko re o ka foi ka ko worship ali a kukuais. Sola ka po o pe se va vai ponga. Makua sola vele o ka sola me ka kia sola. Ko kusa mo la ura iki mo la makua la. Tau Lavea ile isu ole si limores. And yet when we come to church, a fakula worship, kukule le ales. E a soara a koles, ora me a soara wa ko pe sa worship. E fa malo ales. Le ai masalo konga kamimilo ai ma vivire tua. Hallelujah. Pele vi ngo ke me fat pui e ka ko. Wo ya ver paor ka ko pese. Oh no. The higher mountain, snow, lowest valley. Boya kavakule o rakam kaukia. Menga ngoku vavia kwa ilunga fa ngako ke ko ka fongo kalo o rese mai loa. Se lu ira o kope fa wa pera ko vai o le siva me va pega se me leanga. Ele lei. Ai e siva la leanga o fifi. Ai o ke siva leanga vo ile pe se ko va ai mala kamanga ya move la ye. Kusala la nganga fe wala ki apollo la nganga ngaleanga lo le siva. Ai le fe ngatanga I lo la menga, fe ngo fia I lo la kokanga la fe. Fe ngo fia ia. I venga power pesa. Al siva fia ke siva fia o ia. Le sele le leanga ya kia ui le leanga. Kai lo ya ko mo ko tel tonu. A le nganga la. Sipa lo le nganga sipa lo kanga. Ngala. Church is a place that we're supposed to have the freedom to worship God. Dance, jump, clapping, shout.
Le la makaka ko ro ni ma. Sui la worship. Sui la worship. Change the way you worship God. Awa kau ngoi me o ai ka ko. So la ko le o ka ko fa pe mo ka fe. Mali ai pui mai. Vai fa mga ko le motato. Fa mga ko le motato po la apostolo. O lo ka ko ye le la lolangi ai le mo le la lolangi tato. Hallelujah. Na le winga ngatala ka ko ke fa values ma beliefs le la lolangi. A pingi malal pese la lolangi. Ko pe la pese la lolangi si va la lolangi. Ma fu fa wa tato o fa nga wa le tu. Ai si va foi si va oi lo oi fia. Si va oi au nge winga me fai pe si va. Amen. Le winga ngai fa la fa mo ki apolo pese akoloin. Pupungi akolo fa ai sao. Ai alu longa lo fa i fa vale ngai. Lavea ilis ka ka ki o eso. Sui la worship le tu ngai tau sanga. Margala tavita o i lo oi le sanctuary. Ile malu. Amen. Ka ua la lo sau lotu. Ele se me fa le anga. Vai nga muli o tatou lau. Sa mea lenga mo mia sa ili o le atua. Why do we have to seek more of God? Kako ke mo mia le iai le mamalu o le atua. Amen. Kako ke mo mia le iai ko kongu le mamalu o le atua. O le mamalu o le atua e mai al file mu ia tatou. Salamo sulono fe posutas. E te whailo mai a te au le alo le ola. O iau luma le fia e malie ai. O i lau i tūta matau le oli e whaavavau. Amen. Why do we have to seek God? Kake mo mia le presence le tua. Lo kako iai le mamalu le tua. A tato iai le mamalu le tua. E maua e tatou le file mu. Le oli e fiai. Ia ka kore oli. O Africa tār fo launga luolo rima. A sa ili le atua ke mauar whaunga le atua. E ia ke oe ale oli le atua. Hallelujah. You always have that joy. Amen. Kera me whakupe whainga le kia ua ia. O malanga e look after ia me alo ainga. Pole ala warka unkapa sise me whapenga. I always had that joy in my heart. Ele makiwa le tu se mekas. E kera na i kau wha mai aro ko rua ia wiskami. E ile oli nga le tu e loko. Kia ka kosa ile le tu. When we are in the presence of God. Amen. We have that joy. Amen. Joy nga mo le loko pesko gai. Joy. Pe cool pe singi de epe full. Joy. Amen. Tenga para kala le su ko rua isi o nga ma sang yang o shoutai. Ka kalma kwa. Shout ge shout ka ya al mo kwa fa vale pe va ai va faltino. Ai vai faltino. Ka mo so le mo kwa le yang fa ye. Shout ge shout ka ya. Ai a shout pe kai. Selau kala mongkup. Amen. Na lunga la utala asa o loko. A yene mamalo le tua. Kire popole ala I kamanga ngo fa kwa eva ai le faletino o mafofonga nga sa ya ki oi. Aka kale ku e firfa ye. Pero ya ori nga lo loko ai fa ye. Peme le lei, fa ye peme le lei, fa ye peme le lei. Ai sa aka ko ya mamalo le tua. Ai ta tori ori le tua. Amen. Salamo iwa sutasi ve momoa. O le nofo le melilo o iai le silsili ese. E mau o iel Paulo o le ona al malosi umalava. Amen. Kako ki ala saili le tua aisha. Kako ke mo mier kako iai mamalo le tua. A kako iai mamalo le tua. Fa mo salamo iwa sutasi ve momoa. Kako ke maua ai. Le puinga pa ia le tua ya te tatou. O au o le fili e fasanga tau mai.
E whanga mai a te tātou. We are protected under the divine protections of our Lord. Why? Pea kako iai I le mamalu o le tua. A me mo mamalu o le tua. Mo ilo sa ili. Get closer and closer and closer to God. Seek deep. Pray often. Read the Bible. Fast. Amen. ESOTO tolu we pusufa Leauma. Ona fetalai mai leo Iova. Tate o atu lava ma o te avatu fo I le mapusanga mo oi. Ila le upuranga ngā por mapusanga. La whapalangi le upunga le sa uenunga. Resta. E ile si vese nga I o file mua. Si. Poa. Whangongoanga. O ati ngā. O mefka ia ima kako. Kako volonga le luolo lima. Ana sa ili le atua. Inga yo kako iai longa mamalu. Ele whake ia la tato me tupu. Aiai lea. E ele file mua le atua yo tato loto. Amene. E iai le file mua le atua yo tato loto. MATAIO sutasi. Fai upe fitu I sumo le outou vanu. mai a tia ua outou umo e tinga ina mawhitia I venga. O a ufo I e malolo ai outou. Kako sa ili le atua kako ia longa mamalu. O na malu ngā le atua mpekisi tia venga. Pamei o atu ia te ia. O ia malolo ai tātou. Amen. One of the reasons why I always against gambling. Me leo tāronga whai tupi. O inga e anu e karanga whai kupi. O henga e whailanga loto. Nesi lea mafuanga. Pamarigara Yesu. O e mawhakia ia venga. Sau ia tea. O e fia ai fia ingu. Sau ia tea. O a ora vai puna. O a ora reto. A mga ora skupe. Whamaongi a Yesu. Saili a Yesu. E reo whai mai a mo miskupe kako e whika ko roto. O lisi melea, lisi mauro ke tua i ane melea. Ma wha awawa I lavanga o ke e nge mea o. Talanga whai tupi. Mai Yesu raku ia ngaia. Ane lavanga ko vasoa, mai Yesu o ngaia. O ngaia. Mega le kako ara sa ili le tua. Amen. When we seek God, He will show us the way to get more money. Amen. So we can continue to live without lacking in anything. E se kiu ai kako langa ngi. Kau se kako Yesu. Amen. Lua KORINITO tolu suvalu. Ao I tātou uma. O loo vanga vanga I tātou le pula o le ari e peise I o se whaata. Ma o tātou mata. E le ufitia, uari ua I tātou o fōringa iai. Mai le pula e o I le pula. Whapei o na mai le ari I le anganga. Tātou sa I le tua tātou I le malo le tua e sui ai tātou. Sui ai tātou e pupula ai tātou whale anganga. Tātou I le mamalo le tua. E koe refresh, e koe restore kako. Amen. Nā mai ka vika. Le tua e lo watua. O ke ala sa ili ai. Kalesia. Luoro ni ma leo kako aru iai. Sumai kako ma ko whale nganga ngei vai aso. O a whangi ta iala mo tātou o la whatau to mai. At least leo mako sosangi e waku ngai vaenga ia sosangi lau wholaunga. Sosangi mo oe. A awhenga lava se vaenga wapenga ia at least mga kua. Le upu lau a watu. Le upu e whamarosi a te oe. Ala sa ili le atua. Ia kako iai rongo mamalu. O i oro kako manos. O i oro kako marua papa. Amen. O i oro kako malama. Ele ai se me kasi kako ke makiki vai. Faku ngama le nganga ka vika.
Mai au ka vika le maka ika mai o le fili. Sa fai lalo ka vika ma wala au ile atua lo o atua. O ke ala usu ia ke oe. Oe o lo tarita. Oe o le malosio ke mangu malo ai. Mai tangata lai o mai fasiokia. Malmalama le tavita. Femeng malama mai ka vika ya. Ngo oi lo malu. Talo fole tangata ke o ka fai ko anga ma le loku ngi kausang. To anga mereka ko loku ngi kausang. Le isa me kasi ka ko ke popole le tausanga. Pe ka ko wala sa ili le atua. Awa kaunga ke me ki kinga inga sa ili le atua. Fa mai ka vika o ke ala in every morning. When I wake up, I search for you, my Lord. Isaia, to mangal na tangata Kirisiano. Mereka karesia tato tutula ifo le tayao. Feau nga mo tatou. Famalosi nga mo tatou. Na so ifuole tua. Me uma lava la tatou tua. Aranga e fai tatou nga ruenga. E tatou te oi le tua. Claim me uma for our benefit. Mai la wato nga wa maka nga. Tatala le tausanga. Tu oi tonu le vaenga whareanga. Ma le vaenga te maua mai launga le asa ma le asa. Ia tau masusua la wola. Fia ngai lo e malui tau kapa iai kongo la wola le nga. Talo i le tua e whamanatu oe. So i fua le tua e so sangi e tātou. Ngai mele au usu foi pese. Tamla e atio i nei amo i neo fonga. Si foi o au i le tua nei ta nei au auri. Pea o e ai tono le falesa ai tele italiana Yesu e ve mali ma faula I lo volang. That can be the first important step for you to take. If you haven't taken Jesus as a personal savior in your life, perhaps this is a good time for you to make that decision so you can benefit I madui o le langi mo oe. Ai se nei ele talia Yesu si aelo ao and everyone else close your eyes. Don't look around.
Aye fa se vanga la unga le tai au. Te mombi ai se te talo. Awe te matamuli. Le wa mata tau sanga le nei. Mai le tātou wō whatasi le atua. Talo i le atua so soni ai tātou. Wō mana whanangorongo lau. A yeni vaenga launga na vatu ya toi. E au ngā molo soifua whalenga ngā. Perhaps this is a good time for you to come. Let the leaders pray for you. Olo ye ya wau na le atua. Sunga whawhenga matoina. Te talo mo oi. Anga le leile atua e toi whatupuina le ori oli lo loto. Le file mu. Le whamalosi. Le loto tele. Le ola vivi i le atua. O awanga uma na fia le launga. Awe te matamuli, awe te ma. Tato uma lava whamole mo ini o fonga. Sau lo avanoa wona le atua te talo mo oi. Awe te mai maua le avanoa. Awe tu le avanoa anu. Fataua le olu le ima. Fataua lo maftanga ma le atua. It's your personal intimacy relationship with God. It's the most important thing. Awai lai fai ungane oi wa. Mele tato team ko usu mele tato beste. Malar voi sunga fa fengainga. Toina sumai talo mola tota wai. Is exalted in the heavens, exalted in the earth. Hallelujah. Your name
mai le atua. Whawhitai tamai lo anga le lei. Tai lo walofa. Tai mo la wauna na talia la wafio. Le malima whaola le nei au oli. I aile te tainga lo wanganga paia. I la tauma na angai mai. Mo miel te talo. Le atua. O la wafio mātou te wātou tua. Tani tonu. E te anga le lei me whamanuia ia tei la tō. Whamanuia le kane sia. Nui mātou ta ape. Nui mātou mātou maranganga I Samoa. Whamanuia I mātou oma tei dodas. Hallelujah. Ia la wafio tama. Sing glorify your name. Whawhitai anga paia. Whawhitai mora upu. Ia whai I vi inga I la wafio. Tu maui la wafio lo vi inga le atua. Tu maui a te lo vi inga. Whawhitai anga paia. Whawhitai lo whatasi mai. Tai lo whaunga mana ia I mātou. Tai lo taita inga. Ia o la wafio lo vi inga. Nei o I le whavavau. Whavavau lava. Alalanga mai le kalesia. Amen, amen.